Ane Sofie aamma Titus Hegelund angerlarsimaffianni nuanneqisumik isersimaaffigaagut. Tassa maani aatsaavissuaq uanga angerlarsimaffissinnut iserlunga assorsuaq alianaattumut. Apersulaarniarpasi illit Ane Sofie suna ilinniarsimaviuk? Ernisussiortumik ilinniarnikuuvunga. Tassa sorsunnersuup nalaani Danmarkimi Rigshospitalimi atuarpunga. Tassa ukiut pingasut ernisussiortumik atuariarlunga. Sorsunnersoraartoq naammattoorpara inerninni. Taavalu Kalaallit Nunaanukarlunga. Maani illit Paamiormiuit aamma? Uanga Paamiormiunngilanga, Narsarmiuuvunga. Taava Kalaallit Nunaaliassagama taqqavunga Kujataani qinnuteqaraluarama kisianni tassa taqqannut suli Narsaq mikigami taamanikkut Qallunaat Nunaanni ilinniarsimasumik juummooqarsinnaatitaanani. Taavalu aamma Qaqortumi ernisussiortaani Danmarkimi atuarnikoq aamma suli utoqqaliffissani nallinngimmat suli suligallarluni. Taamaattumik tamaannassagama oqarfigineqarpunga utaqqilliisaagasumik maanga pisinnaasoralunga. Tassa taanna utaqqilerpunga. Ullumimut tikillugu maaniippunga. Tassa maanna najugaqalernikuuvunga. Tittu, illimmi suna ilinniarsimaviuk? Uanga iffiortumik ilinniarnikuuvunga. Taava 1956-imi svendebreveqarpunga Danmarkimi. Taamanikkut suli svendebreveqarneq ajortut. Misilikkakku svendebreveqarusullunga svendebreveqarpunga. Taamanikkut iffiortunngorpunga 57. Taava ingerlaannaq maanga Paamiunukarpit? Suu. Illit Paamiormiuuit? Ja. Paamiut. Aamma ukiorpaaluit tassa namminersortuullutit iffiortuusimavutit. Taamanili imaluunniit namminersortuuvutit? Naa, tassa siullermik KNI-mi paarsvinnit suliuvunga ukiut arfinillit svinniuvunga. Qallunaat Nunaaliaqartarlunga nikittaattumik. Taava 66-imi. Aallassammat naalaarput kingulleq 61-imi. 61-imi imaat pigerarlugu tassa iffiortoq naalaanngorpunga taama. Ullumikkumut. Taava 1966-imi iffiortoq pisiaraarput. Nammineq pigilerlugu. Ukiut 27 ingerlappoq. Aamma naammalerama aamma uatsinnut ullumikkut. Taamaammat tuniniarsimavoq. Una aamma ukiorpassuit kisimiilluni meeqqanut aallarmat kisimiittarsimagami. Angerlarsimaqatigisariaqalerakku. Tassa tuniniarsimavoq. Ukioq manna aatsaat taava suliunnaarpit? Naamik, suliinnaanngilanga tassa. Tunivarput. Qinnuigimmanga qaammatit pingasut pissarsinissaata tungaanut sulissavunga. KNI. KNI. Tassa qangarpiaq iffiorfik taanna KNI-mut tunigakku? Ippassaq 15. Maj. 15. Maj tunivarput. Kisianni suliuvunga massakkut. Ane Sofie, illit ukiorpassuit aamma tassa takanna ernisussiortutut sulisimavutit. Meerarparujussuit illit aamma inunngortut tigusarsimassavatit? Taamaappoq. Danmarkimilu maanilu meerarparujussuit ikiornikuuakka. Aamma ukiut nakorsaqarfimmi, peqqinnassaqarfimmi sulivunga ukiut 39 qeqqalu. 40-nngulerlugillu tassa pensionerpunga. Nuannarisimaqaara aamma suliffiga. Soorlumi manissivinnarmi suleqateqarsimallugu suleqatigisartakkakka nuannertarnermik. Soorunami suliassat taakkua oqimaatsortaqartarput. Aamma taamani aallarteqqaaratta suliniarneq nunatsinni pissutsillu eqqarsaatigalugit atortorissaaruteqanngikkallaratta oqimaalaartorujussuunikuuvoq. Meeqqallu aamma annaanniagassat. Ilaa aamma akornanni taamaateqartaramik. Kisianni ajunngikkaangami nuannertaqaaq. Tassa qitorniorlutillu taava suliinnarpit takanani? Qitorniorlunga tassa sulivunga kisianni taamanikkut kiffassaq ajornanngikkallarmat. Arnat ilinniarfissaannik annertunerusumik soqanngikkallarmat. Kiffassaq apernanngitsorujussuugami taamani. Tassa meeqqat maanga pillungalimi suli meerartaarnanga ila ukiut sisamat tallimat qaangiummata aatsaat meerartaarpunga. Maanga pillunga tassa kiffaqarpunga. Ikiorniarlugu inuusuttunnguaq ikiortigaara. Taava meeqqat aamma meeraqalerama tassa attatiinnarlugu kiffaqarpugut. Taanna siulleq kiffarput. Aallariarmat uinillini. Naagga Thulemukarpoq niviarsiaq ilagalugu. Aallariarmat tassa allamik kiffartaariarama. Tassa taamaaliorluta kiffaqartuaannaratta meeqqat aallarmata aatsaat tassa kiffaareerpugut. Taamanikkummi kiffaqaraluarluniluunniit aamma soorunami meeraralugu unnuami qimakattaqaralugit. Aamma ajornaatsuinnaaneq ajorpoq. Aamma aappara ullaaralaarakaasi anisarami. Ilaanni paarlaalluta pisarpugut. Soorlumi amerlanertigut nalaatsortutut ittartoq. Uanga naammassisimannguatsiaraangama tassa suliartortarami. Taamaalisarpoq. Kisianni qujanaq ajunngilaq. Qujanartumik ajunngilaq. Ukua aamma pingasuinnannguugami meeqqagut ajoqutaanngillat. Taamatut aappariilluni ulapittuarluni ilaanni matuma naapiinnartarluni. Qanormi taava massakkut angerlarsimaqatigiinnalerussi aamma immaqa ippinnarpaassooq? Ilimaanarpoq, uanga ilimagaara. Sooruna ippinnartorujussuusoq. Ippinnalaanngitsoornavianngilaq tamaat angerlarsimalissagipput ukiarunngilanga. Aamma iffioortumik aappaqarluni angerlaraangami ila sinittariaqartarami aamma. Aammalu uanga suligallarama aamma unnuarsioraangama aamma sinittariaqartarlunga. Kisianni uanga ullukkut sininnerugama. Amerlanertigut tassa sininnanga aatsaat innarfissara nalleraanga aatsaat sininnialertarama. Kisianni arnasussiortuulluni ajornaatsuinnaaneq ajorama. Ilaanni sininnialituakasalluni qaaniarinngilara. Ajunngilaq, qularnanngilaq puffaattassuugut immitsinnut. Iffiortuuit tassa immaqa angerlarsimaffimmi iffiugartugassat tamaasa suliarisarpatit? Maani? Naamik, naamik. Tassa iffiunngisaannarpunga uanga. Ingammik pigileratsigit takanna, tassa takananngaanniit suna tamaat sanaakka angerlaassortarpakka. Pingaartumik juullileraangat. Ukiut pigisassaqaat qularnanngilaq nammineq tassani sanaartussaguma. Tamaani iffiortarnissaa perusunnannginngaluaqaaq aappaatigut minngersaasarnermik. Ja. Iffiortut periarfissalerujussuusarami ilaa suligaangami tamakkununnga aamma amerlasoorsuarnik sulisarami. Uanga sioragipajaarakku maani sulisarnissaa iffiakkunni. Naa, pissangagisupilorujussuuvoq. Taamatut suliffissaq saniatigut immaqa aamma allanik soqutigisaqarpusi? Ane Sofie, illit sammisaqartarpit? Soqutigisaqarpunga. Aamma inuusuttuugallaramali soqutigisaqarama peqatigiiffinni assigiinngitsunik ilaasortaarfeqarnikuuvunga. Maannga peqqaarama aamma pissutaaneruvoq tunniunniarninnut. Inuusuttut taamani ikikkami piumassisillit. Pikkoqikkaluarlutik tassa nalunngilarput kalaallit uagut tunuarsimasuugatta. Taamaattumik sassartissaaritiinnartarnitta ilaannikkut. Ima oqariitigaluni tassa naammalerpoq suliniarta. Taamani tikissimalerama maani inuusuttut suleqatigivakka katersortarfinnguatsinni katersiitsittarlugit. Aviisinillu atuffattarlugit, atuartinniartarlugillu. Uanga eqaarsaarneq ilinniarsimanngikkaluarlugu eqaarsaaqatigiittarluta. Soorlu tamakkuninnga unnuk katerisimaarfigisarlugu nuannersorujussuarmik ingerlattarnikuuarput. Aamma inuusuttut taamanikkut piuminarnermik. Qanilaarlutillu tunniusimasorujussuugami. Taava ukiut ingerlanerini Aamma arnat peqatigiit tamaani aallarnerpagut 50 aallartinnerani. Tassa ulloq manna tikillugu arnat peqatigiit ingerlapput maani. Oqarsinnaavunga aamma peqatigiiffippassuanngorami maani ingerlatinniarnera ajornakusoortarpoq. Ilaanni nungungajaavittarami. Aammalu allat aningaasersiorniarnerillu maani saqqumilaalertillugit assorujussuaq suliniartunut peqatigiiffinnut oqimaappoq. Aningaasersiniarnerit tamakkua akornutaalaartannguatsiarami. Taamaakkami suulluunniit katerisimaarfiginiakkat ajornartorsiulaartarput. Peqatigiiffippassuarnut ilaasortaaninnut eqqaamasarpallaanngilanga, kisianni kommunalbestyrelsimut ilaavunga ukiut sisamat taakkua ingerlanerini 50-iminngaanniit 60, ukiut sisamat taakkua. Tassani tassa sulilerninni peqatigiiffiit udvalgit assigiinngitsut ilaaffigisarsimanerini ukiorparujussuarni meeqqanik isumaginninnermut suliniarnikuuvunga, sulisimavunga. Taamani socialmedhjælpereqannginnami aamma. Taavalu allatut ajornartumik tassa taanna ilaasortaq aallartitaq kommunimi kisiivimma tassa taamanikkut sulivunga. Qujanartumik massakkut socialmedhjælpereqalerneratigut arlaqalerput sulisut. Qujanaqaaq. Aamma taamanikkut pissutsit siullermik inuit ikioruminarlutillu qujanartumik ikiugassaqartarami, ikiugassaqarnerusuusaartarami. Kisianni ikioruminartaqimmata uanga suleqatigilluartarnikuuakka. Tamakku suliarpassuavit saniatigut soorunami aamma allarpassuarnik sammisaqartarputit. Soorlu kommunalimi ila tamakku suliarisimasatit. Taavalu suliffinni nammineq illit aamma misigisarsimasatit amerlassaqaat. Amerlaqaat. Tamaasa peqqaarama pissutsit allaanermik ullumerninngaanniit allarujorujussuupput. 40-kkunni, 50-ikkunni pissutsit allarujussuupput atortorissaaruttunga eqqarsaatigalugu ingammik. Tappavani Danmarkimi ilinniagarput uagut ernisussiortumut ilinniagaraarput. Kisianni tassa Kalaallit Nunaanni pigama misigivunga ernisussiortutullu napparsimasumik paarsisutullu sulisariaqarlunga. Taamani aamma niviarsiat ukioqeqqa qallunaat aallartitat ukioqeqqa peqarneq ajorallarmata Danmarkimi feriarlutik. Tassa kinguaartaasariaqartarami allatut ajornartumik niviarsiamut. Tassami amerlanertigut inaannut pillugit qaravi napparsimagami. Tassa tikillugu taanna pitsaanerugami imaat taamatut kinguaartaalluni. Ilaannikkut ajornartorsiortaqaanga ingammik kisimiitillunga nakorsaq asimioqarfinni angalalluni aallaraangat. Soorlu eqqaamasakka oqaluttuassat amerlasoorujussuugaluarput itsiarluni oqaluttuarissallugit, kisianni tassa massakkut eqqaavinnassavakka assigiinngitsut napparsimaviup iluani pisussaaffiit. Taamanikkut tikikkama naammatsitsisartoqanngilagut. Allatut ajornartumik naammatsitsisuusariaqarpunga aamma uanga saniatigut. Taavalu naammatsitsissagit taamanikkut Iitari atorparput taanna kusertittagaq. Taavalu qulligut aalaatsit tamakkua innermik ammaannartut. Nalunngilarput Iitarilu innerlu qanoq ulorianartigisut ataatsikkut inip iluani ingerlatissallugit. Qaartoornerujussuaq pisinnaavoq. Kisianni qujanartumik tassa uanga taama itsinni misigisaqarsimannginnami qujanaqaaq. Ataatsimik pilaavugut eqqaamavara tiimerparujussuuvoq ulloqeqqasiorneq aallartikkatta aatsaat unnuk arfineq-qaangilernerani joqqooqaat tassa naammassivarput taanna suliarput. Tassa tassani inimi Iitarimik naammatsitsivugut qulleq ikillugu. Kisianni tassa naammassivarput. Nakorsaq suliani naammassivaa tassa ajutoortoqarnani. Taavalu aamma qinngertaavittaarmat. Qinngertaavilerisuusariaqarpunga qinnguartartarlugit, ersersartarlugit. Tassa pisussaqannginnerput pissutigalugu. Taavalu makkua aamma nappaatit pilugit assigiinngitsut misissortarlugit, qinnguartartarlugit. Kigutilerisoqannginnatta kigutaartariallit kigutaartarlugit. Soorlu assigiinngitsorpassuit tamakku. Aamma errertani aamma nakkutilliisuunikuuvugut. Tassa tikeqqaarami tamaanga aamma immikkut errersartumik nakkutiginittoqannginnami. Uku nuumaqarnatalumi. Tassa aamma tamakku allatut ajornartumik saniatigut atortut errertallu napparsimasut atisaat aamma isumagisariaqaratsigit. Soorunami ipersaarneq aamma eqqarsaatigissagaanni napparsimasullu inaat aamma ipersaarniarnerup tungaatigut aamma nakkutigisariaqarlugit. Allaallumi igasoqanngikkaangatta uanga igasuunikuunngilanga, nakorsaq igasuunikuuvoq. Annikitsiminnarmik kisianni qujanartumik. Nakorsaq igasuunikuuvoq. Tassa taama pissutsit-innikuupput. Iffiorfimmi. Aammalu meeqqat taamanikkut inunngortut mikisut perorsaavinnikuuvugut makkuninnga aamma peqanngikkallaratta. Uummarsaatinillu annertunerusumik peqanngikkallaratta. Aammalu nakorsat immikkut ilinniagaqartut tamakkuninnga soqanngikkallarmat. Soorunami annikilliarnerujuttartorujussuunikuuvoq. Ja. Qujanartumik massakkut tamakku atortorissaarutit pitsaasut atortorissaarutigilernikuuaat. Qutsannaqaat. Aamma napparsimavittaarnikuugatta nutaarsuarmi. Qutsannaqaat, iluarusussaqaat, qujanaqaaq. Ukiorpassuit taama atortuloreerlutik, napparsimaloreerlutillu. Tassami ukiut sisamat matuma siorna napparsimavittaarpugut. Tassa taanna napparsimavikasik orsuaasanik kiffiutilik. Tassa napparsimavigaat. Aatsaat tassa taamaatippaat ukiut pingasut matuma siorna. Nillertarsimassaqaat taama. Nillikuluunniit ajorput imatut, tassami malugisinnaasarparput uku silarliit, iigaat uaniitsit, ingammik ernisarfiit tamanna tungaa. Kanerujuttarput issikuluuraangat kanertarput. Kisianni imannarsiinngitsut. Taava ukiut kingulliimmi aamma qassiinerput, immaqa kiffiutaat tamakkua sisukkarnikut. Silataani sallilikka piiarlugit kiffiaqqinnikuugamik imaattunik. Glasølinik atilinnik. Tamakkua iluaqutigilaaraluarpaat aamma naggataani. Kisianni ulorianarsimaqaaq. Illatsiaani ikuallassinnaasut nunguguillutik. Taamanikkut aamma Iffiorfimmi Tittu immaqa atortorissaarutit allaasimassapput. Ilaanni allaaqaaq aallarteqqaarpugut uanga assaannarnik iffiortuullunga. Qassimiuna. 43-miunnguatsiarpoq. Inuusuttuaraallu. Assaannivik. Taava 1950-imi una iffiorfittaarivakku uani. Tassani suliu, ukiut sisamat, ukiut arfinillit. Kisianni allagartaqarnanga iffiortutut. Taamanimi atorfinikkaliorpugut KGH-mi taamani atorfeqarluni. Taamani kiffanni taaguuteqarallarmat. Iffiorfiit atilermat naalakkagut taakkua kinguleriittarlutik. Naamik iffiortut naalaginngersinnaanngillat tassa allamik peqanngillat. Naalaginngersinnaanngillat pappiartaanngikkaat. Oqarpunga Kalaallit Nunaanni svendebreveqarneq ajorama ilimasinngilanga. Svendebreveqarnissani. Una kursuseriartortussanngoriarmat KNI-mi saaffiginnikkama qinnuigalugit ikioqqullunga. Taamani KGH-juallarmat. KGH, KGH. Akileqqullugu svendebreveqariartussagama Danmarkimi. Tappavunga uanga suliffissarsiussagama nammineq. Naa. Aningaasaateqanngilagut ilinniartuusinnaasut atugassat. Aammami ilinniariarniannginnama taava kisianni ilikkareernikuullugu suliassaq iffiorfiit ilaa. Ilagigakku nammineq akilerlugu Danmark. Tappavunga peqatigiiffik aqqutigalugu suliffissarsioriarama. Ingerlaannaq suliffissarsiga. Tappavunga ukioqeqqa. Ilinniarfissarsi. Ja, Teknologisk Institut kisimi taamanikkut ilinniarfigigallarmat iffiortut. Ullaakkut pingasunik suliartoruma. Taava aqqanermut soraartarpunga, aqqanermik nereriarlunga sinittarpunga pingasut tungaanut. Taamani. Pingasunullu tassunga Teknologisk Instituttimi suleriarlunga taava naggataatigut atavakkersilaartarpugut una arfineq-sisamat tungaanut. Immaqa maani arfineq-marloqqaaninngaanniit. Taava taamaasillunga ukioq qeqqa svendebrevqarnissaa angivara. Taava KGH-minngaanniit aamma taamani ikiorneqanngilanga, aningaasarsiarullutillunga. Tappavunga pigatta. Qaammamusiakka piiarlugit tamaasa. Aningaasarsiaqartinnanga. Kisianni ajornartorsiutiginngilarput. Ikioqatigiinneq iluaqutaasaqannginnami. Ikioqatigeriaratta. Ajornartorsiutit. Unalu aningaasarsiaqarluni taamanikkut aamma. Erniinnaq aningaasarsiakka iluarsipput, sapaatip akunnera naaginnartoq. Tappavunga aningaasarsiaqarlunga sulivunga novembarip tungaanut. Tassa taamaasillunga kalaallit svendebreveqartartut ammaappakka taamaasillunga. Taava taamani svendebreveqartalerput kalaallit. Kisianni Kalaallit Nunaanni siulliit Danmarkiliarnatik, Kalaallit Nunaanni iffeerfinni arlaanni iffeerfiit sanaartuleriarmata soorlu Qaqortuminngaanniit avannamut svendebreveqariartortarput iffeerfiit arlaanni. Nunaqarfimminni pinnatik. Illoqarfimmut allamukarlutik. Soorlu Paamiuninngaanniit aamma Qasigiannguanukarteqarnikuuvoq svendebreveqariartortoq. Una uanga oqaluttuarilaanngitsoorusuna ajorpara. Tappavunga pigatta tassa svendebreveqariartortillugumi. Torluni. KGH-gallarami taamani assut ajornartorsiortitsigami tassami kalaallinik aamma svendebreveqartoqarneq ajorallarmat. Asulu taakkua uagut nunniffigut aamma Tittup ineqarfiginiagai. Assut inissiarniikkami. Sunaaffa kalaalinnguaq inissimasarisimasagaa iffioortumik ilinnialeraluartoq angerlartitaasimasoq. Uagut immaqa kalaaleeriaratta qunugisimagamisigut aamma. Assut tujormigatta ullut siulliit. Sunaaffa pitsaasunnguit, ila pitsaasorujorujussuit taakku aappariit iffiortukkut. Ila taakkua pitsaassasut tupinnaqaat naggataanut ilaqutarliminnattut tassa pilernikuuaatigut. Tassa taamanikkut Tittut naammassimmagit taanna svendebrevi qaammatit arfinillit. Ukiut sisamat ilinniaqqusaagaluarami. Kisianni tassa maani ilinniartoreernikooriarami. Qaammatit taakkua arfinillit misiligaalluni qaqigamiuk taanna svendebreveqarsinnaalerlunilu. Taava KGH taamani aperivaatigut, piumut imaattorpaatigut, oqarfigivaatigut. Kalaallit Nunaaliarnissarsi uagut akilerlarput. Taamani eqqaamavara oqarlunga. Ajornartorsiortereeratigut. Ajornartorsiornitta nalaani ikiorumanngereeratigut uagut tassa massakkut nammineq ikiorsinnaagatta akilissanngilatsigut. Tassa uagut nammineq taamanikkut taama oqarfigalugu eqqaamavara. Ilami aamma kamaannerama uanga taamani taama atsigisorujorujussuarmik ajornartorsiortitsimmata. Soorlumi ilaatigut kalaallinik aamma nikassaasutut ittaramik. Ilaa erseqqissumik. Kisianni tassa immitsinnut soorunami isumakkeerfigeqatigiippugut kingusinnerusukkut. Aamma nammineq paasivaa. Tappavunnaqqikkattalu qanorujussuaq ajunngitsumik iliorfiginikuuaatigut. Maa eqqaamasaqarsimagami. Qanortulumi taamanikkut kissarsuuteqarpisi, uuttueqarpisi qanortuli? Aamarsuartartut. Tassa nammineqisuttuisuullusilu pivis. Naamik, naamik, iffiortut taakku isumagineq ajorpaat. Allamik tamakkulerisaqarpugut imertartortuullunilu taamani ersiiserluni. Tankit tamarmik spandini immertakkat. Suut tamarmik imaajartakkat. Kuuffeqanngitsut. Tassami Fyrumiminngaanniit iffiit iluanut pumpiligaavoq taamanikkut imi tassanngaanniit pisarparput. Pumperlugu. Atortussassinnimmi amigaateqartarpisi ukiut ingerlaneranni? Taava, Naamik, KNI-miikkallarat amigaateqarneq tassami uanga ingerlatsinnera tamakkerlugu oqarsinnaavunga amigaateqarneq ajorpugut. Illoqarfimmi apeqqutaassapput. KGH-mi uangalu nammineq ingerlatsinni takanani. Aatsaat ukiut kingullerpaat ukiut januaarimi tassa pisiarissallugu nalunaarmat. Taava uanga pisiarisartakkakka tamaasa unitsinnikuugakkit puussianut allaat. Tassa KNI januaarip aallaqqaataaninngaanniit isumagilissasooralugu. Tassa taanna naggataa tungaa ajornartorsiutigaara uanga nammineq immaqa pisuullunga. Piniarnaveersaarama. Nalunnginnakku uanga atera atorlugu naqitani puussiakkunni takanani atigaqaaq. Pisiarimanavianngikkaat taakku uanga reklamerineqarnissaa qularigakku. Tassa taanna kisimi naggataani uani annikilliartitsivoq. Puussiassaaleqinersoq. Una aallarteqqaarami qammasiaannarmik angisoorsuarmik uuttueqaarami qammasiaannarmik kisianni tassa uuttagaa tassa kusanartut. Mamartut. Kissatsernissaa naammatsikkaangatsigit tassa qamittaratsigit. Nammineq taakku ujaqqat kissarnermini uuttasut tamaasa uuttaramik. Ullumikkuusuugut sipaarnartupilussuit, taama ullumikkut suut tamaasa sipaartigileraat. Immaqa taamaatsinnut sanaqqiinnartuugut imminut akilersinnaanerigilaarpoq. Kisianni 1977-imi tamaat piiarlugu taanna uuttuissooq qammasiaat nutaamik uuttuilernikuuvoq ullumikkullu atorlugu taanna. Qanoq atoqqaalernera allaanerussavarma immaqa aamma. Ja, tassami taakku ujaqqat pisoqaleriarami qammasiaat nakkaalerami. Taavalu kissatsittarnerat soorunami allanngorluni. Aamma Nuummi ifferfik siulleq tassa taamaasillugu allamut uutsi. Aamma taamaattoq uuma assiffaarigilaarpa siullermik. Massakkut sumut allaffiginerpoq taava. Allaffiuvoq. Ikkualersutaa suliffia siulleq. Ane-Sofie, aamma ilissi suleqqaalerakku atortusi aatsaannguaq soorlu eqqaallatsiaratta taakku etheri taavalu qullersuit. Nutaanik atortoqalerassi malugusuttarsimassaqaasi? Malugusuttaqaat. Uagut aamma imaattoq. Napparsimaviup iluani soorlu ammaasarfik annerusumik eqqaassagukku atortorissaarutit taakkua qinngertaavillu pingaartorujussuaq taamanikkut. Pigileratsigit soorlu suut tamarmik. Tassa naammaginartumik suliarisariaqalersoq. Tassami taanna qinngertaaveqanngikkallaratta maanngaanniit ivittuunut qinngertikkiartortaramik malussarfigeqqajakkat. Taamanikkullu aamma ukiut siulliit taakku 50-ikkut, 40-kkut, 50-ikkut, 60-imik ingerlatilernerani ilanngullugu. Tuberkulose aamma nappaataagami. Nappaataangaatsiarami. Tassa taamanikkut suliassaqaluttorujussuusarpugut tamatuma tungaatigut. Eqqarsaatigalugu qinngertaavik amigaataasorujussuunikuuvoq taamanikkut. Tassa ivittuunut qinngertikkiartortarput, qinngertaavitaarnissarput tikillugu. Tassa qinngertaaveqaleratta tamakku tamaasa nammineq suliarilerpagut. Misissuutit taassuma aamma angalanerup iluaqutaanikooqaaq. Kisianni inissat tungaatigut taamani napparsimavikinnermini aamma soorlu tuberkulosillu taama qassiutillugit. Aammalu tunillannartut taamanikkut takkussoqqaalermata. Assigiinngitsut nappaatit. Kalaallit Nunaanni nappaataanikuunikuunngitsut, ilummoornerit, mæslingernerit, nualluit, assigiinngitsut imaattoorlamik takkussortillugit napparsimavimmi mikigisoortartorujussuugatsigit. Tassami uanga napparsimavimmi pivunga taakunga tamaanga pivunga tuberkulosillillu peqqissullu, peqqissinneq taasarpakka tuberkuloseqanngitsut ataatsimut inillit. Taavalu annerusumik katsersaateqanngitsut taamaallaat tassa silaannarissumik, tassa aneersuartarfimmik taasarparput taanna igalaalit napparsimavitut qammassakkit. Tassa taama itsit init igalaavinnalinnik saalikkat. Tassa tamakkuupput siniffiit annissorlugit ullut tamaasa ukiigaluarpat aasamilumi. Tassa taqqamani silaannarissumik sinitsittarpagut. Allaammi aamma silami, silamut annissorlugit siniffiit. Tamakkua pitsaannginnerusut tuberkulosillit. Tassa aamma tamakkununnga allaat silami imaattoq. Silaannarissartittariaqartarpagut annerusumik katsorsaateqannginnata aamma taamanikkut. Ingasammik aamma tuberkulosiinngitsoq penicillineqanngikkallarmat. Katsorsaaniarnerup tungaatigut qanoq ajornakusoortigisoq takorloorsinnaassavarsi aamma ilissi. Qanoq penicillin nappaat taakkulu allat bakterianut iluaqutaasut pitsassuit assigiinngitsut atii taagorsinnaagaluarlugit kisianni aatsaat tamakkua pigileratsigit kingusinnerusukkut. Taamanikkummi kisianni oqartarpunga uanga kalaallit ila peqqissaruminaqaat. Ilaanni isigalugit soorlu peqqiitsorujussuit peqqiippallaaraangata qaangissangatinngинниарlugit qaangertaraat. Aamma nammineq ikiuukkamik. Taanna malunnartartorujussuugami. Taamaakkami isumaqarpunga napparsimasut taamanikkut toqusussatut isigisaraluagut ilaanni peqqissisartik. Nammineq suleqataasarami. Nalunnginnami allamik katsorsaatissaqarnatik. Nammineq ikiuunnermikkut aatsaat. Taama ernisussiortut sulinerput saniatigut assigiinngitsorpassuarnik taamatut nakorsakkunik ikiuutaallutik sygeplejerskillu taartaasarlutik. Taava taassuma taakkununnga soorlu pikkorissaqqitsinneqartarpit? Naagga, pikkorissaqqitsinneqanngilanga taanna uanga suliffiginnginnakku. Taartaavinnartarpunga. Taamaallaat jordemoderimut kursusertarpunga. Sygeplejerske imaluunniit nakorsat allat suliassaanut pinnanga. Danmarkimi jordemoderit taakkua Danmarkimi ilinniarsimasut kursuseraangamik Qallunaat Nunaanni taakkua jordemoderit naligisatik ilagalugit kursusertarami. Taakkua tassa ilagisarpagut. Taakkua tamakku allat. Naa. Kurserfigineq ajorpakka. Taama aamma suliffiginnginnatsigu. Kisianni tassa piumassuserput atuinnarlugu pissusissaannartut taamani isigigatsigit taartaassalluta. Allamik tassa pisissaqanngimmat. Ukioq siulleq tamaani, tassa tamaaniileqqaarama. Silami ernisartik, avataani, illinik ernisartik, tamaanga tikinnikuugama. Tassa ernisarfinnguaq taakani pinngortinnissaa sulissutigiloorlugu tuberkulosillit atortuinik qalaassisarfik Ineerannguaq. Tassa taanna ernisarfinngortinnikuugakku. Aasiit iluaallappoq. Tassami aamma ilinniartuusarallarmata illoqarfinni assigiinngitsunni atuarfeqanngikkallarmat. Uagut ilinniartitassarigatsigit. Taavalu ernisussiornermi taamanikkut assut pingaartinneqarami ilisimasariaqakka taakkua ilisimassagaat asimioqarfeqarnerigallaratta asimioqarfinnut aallartitassaanerusut tamakkua pingaartorujussuugamik ilisimaqqissaassagaat. Ilinniartissinnaaneq ajoratsigit unnuami ernisoqarajuttartigamimi ila. Taavalu unnuami ernisoqassagaanni tamaasa kalerriortorneq sapertaratsigu. Tassa tassani ilinniarteriarfissaqartiffiannginnakkit ernisussiornerup tungaatigut tassa pitsaanerpaagami napparsimavik tikillugu. Tassanngaanniit taakkua assigiinngitsut unnuami kalerreriaannanngortillugit. Aasiillimi iluaallappoq. Ane Sofie, illit angerlarsimalerninni illit suna samminerusalerpiuk? Mersornuannaasorujussuugakku uanga assassortorujussuuvunga angerlarsimaffinni. Siornatigut suliarisinnaanngisakka aamma suliassakka katersorsimasakka ingammik anneraamerngit. Nuannarisarakku Danmarkimiikkaangama imaluunniit sinnikunik ujaassutoqaasarama. Anneraamerngit. Pisiortorlunga peqareeraluarlunga pisiortorlunga sussakka pinerput tassa nuannarisara. Sunaaffa aamma suliunnaaruma atorlualerumaarakkit. Tassa assigiinngitsunut mersortorujussuuakka amminik mersorneq ajorama. Mersorneq nalugama. Tassa aamma uanga anaanaarutigaarnikuugama tamakkununnga aamma qaammaasaqanngivikkama. Taavalu aamma uagutsinninngaanniit angerlarsimaffinni aallerlunga erniinnaq 14-iinnarnik ukioqarlunga tassa. Aallareerama taamanikkullu ilinniarniarnera aallartereerluni. Kisianni tassa anneraaminernik nuannareqaara mersorneq. Kalaallillu amiinik sulerusuttaraluarninnut taarsiutinnguatsiartarpara ilaanni annoraaminernik kalaallinik allalersorlugit sulininni. Taamaasillunga Suliakka assigiinngitsorpassuit naammassisarpakka ukiut kingulliit. Inuit immaqa qanigisakka ilaquttakka ikinngutikkalu siornatigut nuannarisannik tunerusuttarisimasigaluakka massakkut tassa. Taamatut assassorninni naammassisannik tunisarpakka, tunisaqattaarpakka. Inuunera naallugu suli naammassinngilakka. Tunerusutakka. Ungasinngitsukkut aasiit qaammatit immaqa kingulliup ingerlanerani naammassisaqaalussoraanga. Tassa aamma serviettit, dækservietti 12 kalaallinik assilialersorlugit allapalaartitarakkit. Taavalu nerriveqalerujussuaq inuit 12 imaattuat. Nerriviit aamma kalaallinik allalersorlugu. Taamaasillunga imminut suliassaaleqissunik ajorpunga. Suliassaaleqineq ajorpunga. Ullaakkut ingammik iterluni suliassaqarluni kajungerisani qilanaarnassisia. Makikkusunnassusia nuannissusia. Suliassanik aalajangersimasuni siumut ullukkut iterlugu uanga suliassaqartinnanga soorlu allaasartoq. Soorlu qilanaarnarnani taama ittoq qilanaarnannginnerusartoq. Kisianni una tassa suliassaqarluni siumut nuannarisami ullup iterni nuannersoq. Tittu, illimmi angerlarsimaannaleruit pilersaaruteqarpit arlaannik? Atavakka saareerpakka. Qanga atavakka nioqqutaarpianngikkallarmat tassa atavakka saqqummeqqaartartut pisiarisarnikuugakkit. Atavalaarlugillu toqqorlugillu. Massakkut aallartereerpakka tassa katersorujuulissallugit inaallitsiterlugit. Eqqarsaatigigakku tamakku. Immaqalu aamma saniatigut angerlateqarama aallarujuttarunarpunga qularnanngilaq silagittariaqarpoq. Neriuppunga atuakka aaqqinniarallartut, taakku ukiorpassuit aaqqinnissaat. Qilanaarnartigisoq taama aaqqinniarallartut. Qujanarujussuaq pulaarsinnaagatsigit. Ilissilu. Ilissilu. Aajukua. Pinneruttorlutik tamarmik uppikaasinnapput. Massakkut naasunnguanik killuup utoqqaat illuanni pajugutissannik. Aasat tamaasa aappajuttarakkit. Napparsimasut utoqqaat illuat. Nuannarissavaannaasiit.